Bteng u Enric bantan shine haka klub Lion da kabau ulapan dakikam kata da kabau lala ban yalam ya ke klub Lion syak ke quarter final jong ke Coupe de France but sashisin haka jing kai ke baar shibit menta kamit persya ya ke Al Ittihad Cristiano Ronaldo ulapan mes haka ne ke jing kai but kadon ru ke kubor ke baong ba Cristiano Ronaldo ula ban no ya ke Alnasrr ne ban lik phai no sya Europe la ne ban lik pan yaso syaki woi pat kilik kum ka MLS kabadon Messi hak ta kalik but rong final ka Man City hadin bakalala ban pelim ya ke Newcastle lai lewai gol hak jing kai Carabao Cup da ka bakalala roman job hak aggregate lang basan lewai but menta ka Man City kan sai kun persya ia ke Arsenal haka final ia ke baan sai lekai haka arku arteri ubnai mas but dalang bakawai ke gol ke bali oban tep dau Enric naka banta ke Lion rung sundon ke Lion syak ke quarter final haka jing lekai Coupe de France da ke baklala ban job Arlenat gol haka jing lekai round 16 but menta o Enric naka banta ke Lion haki santeli ki jing lekai ulami madan ulala ban tep gol hadu santeli kawai ke assist but Bteng u Cristiano Ronaldo ban penne ialah ka jong kanong rim da ka ba unsa boykot ia ka jing lekai li ka ba Arsenal ter na ka banta ka Alnasrr hadin ba syam leyo ia ka jing kular ka baskem ba ka Saudi Arabia Public Investment Fund kan wanra ia ka jing kala haka ba yede bat kar kompanya ia ka Saudi Pro League Club kabali itu da kita long kubor haka ESPN but lai tu shushu balada amla ban penti kena ia ka jingkela ha kita yogi banwan u Cristiano Ronaldo unpan ban mi no na ka klub Alnasrr ha ubna jun ha kalio ha ka ba ula ban leg phai biang sya Europe la ne ban leg sya MLS but ka jingel kai ka Alnasrr persya ia ka Al Ittihad kan sadeh ka por khadwei baje menta kamin